Оттон Таатта улууһун Дьохсоҕон орто оскуолатыгар уолаттары тириини таҥастыырга, тууну өрөргө үөрэтэн саҕалаатылар. Саха төрүт дьарыгын сатабылыгар уһуйууну аныгы оҕо хайдах ылынарый? Дьохсоҕон оскуолатыгар биир идэлээҕим Жанна Бурмистрова сырытта. Уолаттар бу саҥа үөрүйэхтэрэ иҥэриммит сатабыллара Россия гранын сүнньүнэн бырайыагы олоххо киллэрэрдии тэриллэр оҕо ыһыаҕар көстүөҕэ. Мастырыскыайга сэттис кылаас уолаттара кыһаллан-мүһэллэн икки бөлөҕүнэн уу саха төрүт дьарыгын баһылыырга кыһаллаллар. Холобура, күпсүүргэ субатын ылбаха. Субата эн барытыгар хаалар. Тириилэри ыһыах олбохторугар уонна күпсүүрү тиириигэ анаан имитэллэр. Убаһа сүөһү тириилэрин эрдэттэн бэлэмнээн, сороҕун оскуола сылгытын тутар баазатыгар үлэһэн, ордугун олохтоохтору кытта кэпсэтэн хаһааммыттар. Та 5-6 тириҥ оҥоһуллуохтаах ыалдьыттарга диэн, оннук олбохторго диэн. Кини уратыта диэн күпсүүр киэнэ түүтэ суох буолар. Уонна ынах киэнэ буолар. Онтон бу олбох киэнэ түүлээх көбүөр курдук маннык буолар. Сэргэстэһэ хоско эмиэ туспа тутуу хабыы. Балыксыт бастыҥа Власий Бабанов тууну өрөргө үөрэтэ көрдөрбүтүн уолаттар тута иилэ хабан ылан оҥоро сылдьалларыгар тиийэбит. Дьонуҥ хата кимнээҕэр үөрүйэхтик туттан-хаптан боробулуоханы эрийэ-мускуйа олороллорун быыһыгар кэпсээннэрин үллэстэллэр. Тууну өрөргө баҕа наалаабытым. Ону бүгүн дьэ туум баҕам уһунам туолла диэххэ үөрэнэ дьылын. Бу бүгүн уолаттарбынан эмиэ быһаарсаммын бараары гынабыт. Сөбүлээбиппит. Дьэ онно ыарахана диэн ойбон тэйитэрэ диэн бар. Уонна барыта реши. Бу эрэ иннинэ күн-дьыл сымнаабытын туһанан булчут хааннарын уһугуннара куйуурга тахса сылдьыбыттар. Көй салгынтан, сонун дьарыктан, балык баһыллан тахсар саҥа аллатар көстүүттэн уолаттар сүргэлиин көтөҕүллэн киирбиттэр. Түгээн оҥорон биэрбитим, оттон бэйэлэрэ куйуурунан эрийэннэр, хайааннар эн балык ыланна үөрүү-көтүү бөҕөлөрө алах. Үчүгэй. Саҥа сатабыл түмүгэр айыллыбыт тууларынан уолаттар ыһыах иккис күнүгэр ыалдьыт оҕолорго балыктаан көрдөрүөхтэрэ. Онтон таҥастаммыт тириилэр күпсүүргэ тиириллэн, тыыннаах дорҕоону таһааран, хапсаҕай хапсыһыыларын доҕуһуоллуохтара. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.